Vɔ nye fae. O, abe ale ŋutɔ ne nyae na. Tadi kuya ne kɔ na ma. Ye me va wuia, memi o. Ye me va ɖe dzi nɔ ne bubu aɖe lia, alo nagadzi bubu nam ne magbugbɔ ma va wu. Ne nye hã makɔ ya sia me ne mekpɔ nane. Ok, ema ya meɖe fu. Enya vi sue aɖe koe ma. Vɔ nyitsɔ hã me ne mewu ɖe wòmie kɔ to 2 weeks ko ne madui. Ta ne menye be medo ge ɖe, ma ane ɖe nàdo keŋ gbɔ hafi manɔ ekua dzi nu. Esia? Ok. Tɔ ɖia, akpe. Yeah, ok. Ewo ma no mia ɖe, leke magba nɔ vi. Megblɔ nu be ɖe ne enu sesẽ ye be yewoatsi akɔdzi nu kɔ ɖe, woate ɖe ŋunye. Esia? Ne ale le ko míakpɔ gbɔ. Esia? Mewu nane da ɖe be mada asi ma fi ne va ta ɖe. Dzi be ma age ɖe xɔ me. Dɔwɔtɔ nya me tɔ. Ka yi wɔ la ko nya me bi o. Ok. Mɔ dzi ne kɔ. Ayo. Our elders, My king, it is with great joy that I've summoned you here. As we are all aware, the thorn in our flesh has been spelled out. And I think we are now free from those evil sicknesses. All that I think we should think of now is how to handle the sickness of our children on the bed. And you know I can't do it alone. That is why I've decided to summon you here so that we'll think about it. You are welcome to my palace. Thank you. Thank you. I want to say a very big thank to every one of us. Ale yi ke míedze agbagba eye míeɖe eŋugbleku nake tsi yi ke le du me dzidzɔ yɔ ne mí míeheɖi ɖa. Meda akpe na mía katã. Yes. Tɔgbi meda akpe na wò be etsɔ ɖe le eme. Abe ale yi ke ne egblɔe ene, enye dzidzɔ gã aɖe nam. Mesusu be anyo be míaƒo ƒu aɖu azã aɖe hafi. Gake zi ale si ko nye be mía viwo mekpɔ haya aɖeke oa, mesusu be míage ɖe hunɔ abɔbi dzi. Let's go and consult him. Maybe the gods. We will now speak. They will talk. I believe so. The gods who will now talk. They will surely have Yes. a They will message talk. for us. Richard Zobelo, what do you have to say? Yo, tɔgbi bubutɔ. Akpe nɔ. Abe ale nègblɔe na nenema dzi ko míazɔ ɖe nye ma. Abe ale mi ɖe eŋu ya ne le míaƒe avɔ me míatɔ eye míeɖi le avɔ me vɔa, ale míawɔ hafi mía vi yiwo dze dɔ le aba dzi woafɔa, mɔ ma dzi ko míazɔ koa, ke mía aɖe zɔ ɖe ŋgɔ. Ke eyi wòle alea, ne mi tso le afi ya koa, zikpuitɔ afɔtude, wò afɔ te zãna ɖe dɔ mawo ŋuti. Nage ɖe hunɔ abɔbi dzi koa, ana wòanya be nenemae. Ye megblɔm na mi, ne mawo de asi me mía viwo fɔa, azã yi ɖu ge mi le le edu ya mea. Eteƒe ma bɔbɔ. Eteƒe mebɔbɔ ge o. Ale be míazɔ azã. Oh yes, we have to. Ale be míazɔ azã. We will celebrate. Nenema. Yes. Oh. Ame tutu nye me va. Oh. Nyanya. Nye ma me kɔ. To salãgatitɔ. Ame ya hã meɖo kpɔ gbe fia o. Agɔ ka tutututu nye medze ye wòanye fiƒode nanɔ ŋutinye. Eŋua neva dze nye tɔ dzinye ne maku boŋ. Ne vinyewo nɔ gbee. Eɖe fu. Ŋke mi ŋu mi godo ge le fukpekpe ya me. Leke wòle ɖe? Makɔ nane le afii ɖe. Ne mava. Ne ŋku lé ɖe fuwɔ ŋutie. Papa ne ke ɖe dzie. Ayi mava. Yi mava kaba. Ne ŋku lé ɖe ŋuti lo. Alo bebe nɛ lo. Ɖeka nu dzi nam. Nya. Fo. Nyegakpli wo. Nya la le. Ɖe medzi be maku. Ɖe medzi be maku la. Ke nye nua te ɖe dziwò nenema? Eɖe fu. Eye nèva ka de ge ve ne ɖokuiwò le fiya. Tso! Exlɔ̃ nya na ɖa. Enuwo fũu dzɔ ɖe dzinye. Mele gbɔgblɔ me nam o. Ke ku ya koe ate ŋu adro ʋɔnua nam. Ne meku ko enya sia nya vɔ. Edu ka me nètso? Metso Kato dua me. Eh, ye nètso du ma me ke va do ɖe fiya. Ao. Eɖe fu. Midzo. Eɖe fu. Midzo. Ke woawo ɖe? Wole afi mɛ na. Wole afi mɛ ɖa. Ee. Ke midzo. Ame kpɔ wo hã ɖa. Ee. Hmm. Eɖe fu lo. Kɔsiɖa woame ene ŋkeke eve sɔŋ ya ye wonya tɔnyegbe kple viawo dzoe eme be woawoe nye kuxi ne nye dzɔdzɔm. Gake eŋua edzi ko yim wòle. Hmm. Ɖo fia be tɔgbui abɔbi ƒe nyae wògblɔ. Enyawo ɖe menye nyateƒenyawoe o. Hum. Elabe tɔgbuia bɔbi be tɔnyegbe kple viawoe le dzuia me. Ye ta nye dzi yim ɖo. Fifia mewo dzo dzuɔ me hã, ekpɔtɔ gadzi yim wu tsã. Ao, mía tɔgbui be Mawuwo, mixɔ na mí loo. Mikpɔ nublanui na mí. Ao, kpɔ le se wòe veve semee ɖa. Yi ɖeka pɛ koe nye ŋutsuvi yi ke susɔ nam. Mía tɔgbui be Mawuwo mixɔ na mí. Mama. Oh. Dàbò tó tinye kaka va yi tẹmọ kpɔm. O mi o kpɔ mɔ ɖe. O mi o kpɔ mɔ ɖe. Tɔmɛ gatsɔ. Egbɔ le. Yeah. Meka nyi sita. Míagbɔ le le aƒe me. Míagbɔ le le aƒe me. Ee, ye ta ko megava to na gbenye nye ya ku tsi o. Ɔ mawe na ebe na ɖe. Star kaba mi dzo etsi kpɔ na. Fia kɔ ɖe. Nye kpɔ mía gadze míabe mo dzi. Enye be tɔ ɖe nye me vie nyo ɛ. Afɔ megatsi dzi ku ɖe ma ŋu la. Nye kɔ ame ɖeka mi nyo lo. Megbo. Kafi ka yina ya. Me yina me tsi kuƒe. Ke mía hã míaɖe bla míakpɔ aƒe me la mía tɔ ya nɔ nye dze. Ta fifia la me ya gava to gbenye me va ku tsi kura. Mawe na. Mɔ katã dzi yi ge zã ɖe ya la megavɔ. Te medzo tsi kuƒe. Eyi zã ɖe lo. Ke mɔ katã dzɔ ɖe mia dzia? Mɔ katã ko dzɔ ɖe mía dzi ne. Ewɔ nublanui lo. Ewɔ nublanui ŋutɔ. Vɔa ɖe yi ke nyigbe va kpɔ nu sia kɔa ɖe, nu ɖe sia ɖe yi ge le asia, esia. Gati ke míaɖe bla míayi ɖe akpa ma ɖe. Míakpɔ nu ke míakpɔ. Tɔɖia. Ewɔ ko dzi mi mele ya yi. Ame ɖe ma no nua te ma xo ya vi ɖea. Ɖeviwo tɔɖia. Nane me ko medzi be nakɔ na. Fi ke nekpɔ mɔ mu le afi xɔ kɔ ɖe aƒea me. Oh. Wotsɔ gba hedo ɖe tatata zã yi be nyamaa. Nua nye be ne kpɔ woƒe condition hafi meva ke ɖe wo ŋua, eɖe fu. Eɖe fu si ke be menya gblɔ o gake hã nenema ko wòle be mawo ta wɔe hafi wòanyo eme. Tɔɖia, ɖeviwo tɔɖia. Megbɔgblɔm be ɖe ɖevia ŋutsuvi tɔ kpɔ eƒe abɔ ɖeka ɖa. Abi ma gbegbe hã nyanyanyaŋu nenema ko nexɔ da ɖe aƒe me. Abi nyaŋu, abi ma ne le kuku gã ne meku o. Ne xɔ katã kɔ ɖe aƒe me. Enyo gake ɖe nye mekpɔ be ele be nakpɔ bɔ dzi. Nu ma menyo o. Edɔ ma eke lãme nam. Wò dzi nefa, tɔ mègavɔ̃ o. Vivivi eyi ge. Esia, tɔ mègavɔ̃ o, vivivi eyi ge. Nyateƒe. Nyemete ŋu kɔ gafu gbɔ. Medra ge ɖo nyonyo ge. Esia. Nyawo. Mègavɔ̃ o. Ezu mi ŋutsu edzi ɖo ɖe mía si. Nye nye ne megblɔ nu be sẽ lãme na bɔ nɔƒe ma. Tɔ ɖe woe zɔ. Ele aƒea me? Afi ka yi nèle? Fi gba ko metso le le va. Ewo ɖa ŋua? Fi ka me va ɖa ŋua? Ke vi ge ɖe dzodzofia. Va dzodzofia. Tɔ ɖe. Te ma va kpɔ dzodzofia. Yo, yina va. Eza. Kɔ ɖe, edzi nenɔ ƒo. Ale wole kɔ ɖe. Esesẽ wu tsãtɔ gake fifi la ale wole fia la, enyonyo ge. Esia, edzi nenɔ ƒo. Megavɔ nyo ge. Ene gblɔe kɔ. Yo. Ema. Ke magaxo da ɖe edzi. Ayo. Ke mɔdzi ne kɔ. Yoo. Nyɔnu ko no kpɔm vi sue ɖe ko wobe yewoagblẽ godo. Nu ɖe sia ɖe ko yewoagblẽ. Ok. Ɖe meyɔ mi. Ala nɔviwo muom gbanagbana fia yi ko mekpɔ nu dɔ. Oh, ɖe fefe ya fem wole eye wɔ yi ava woe ya koe. Fi nye lãme le kɔkɔm. Wò lãme me kɔkɔm. Wɔ gbe sia gbe gbe kɔ lãwo me mekɔna. Ne egbe nya ɖu akpe la ko vɔ lãwo me mekɔkɔm. Ɔte wo egbe no va nɔ ko gbe koe tsi to me nɔ nɔ dodom nam. Mi nye nu ye dzɔ. Egba me ku dre ɖe ɖi, edre me nyo nam o. Edre me nyo nam o. Mo kpɔ be nye kpli mi míetso avutsu kɔƒe afia egbɔna. Gagodzo kɔƒe afia hegbɔna. Ke míegbɔna ko mekpɔ be woana nu megbe nye. Ko ɖo mekpɔ be wokɔ wo le megbe nye kɔ dzoe. Ekpɔe. Ko menɔ li dom. Mi xɔ na ma, vinye aɖe mi xɔ na ma ko. Gbeɖiɖia koe nɔ vavam be danye megavɔ̃ o, meli nyuie, danye megavɔ̃ o, meli nyuie. Metso kɔnye, nyemehekpɔ o. Dada, eme dre koe ɖe. Nuka? Ya dre koe, naneke medzɔ ko. Ko, mese be ŋde, ɖe mese be ŋde dzɔ kaka woku dre ko le vɔvɔ̃ ene. Wɔ nu gblẽ ko te wo gbɔ ne va nɔ ƒe gbea yi ko nɔ dodom na me. Menye be Mawu ɖa nu fia me le edri kple ŋutega me. Ada ŋutɔ paa. O, ame ŋutsu ye ɖe. Ah, enye ya tsi kaka ɖo la ko nagano vɔvɔ̃ le ŋu ya. Megano vɔvɔ̃, megano vɔvɔ̃. Eyi tsia wo tɔgbi nya, wo tsitsi ye nye ka. Ke ne gbe fofonye ɖe meyi tsi o. Ah, axɔ ne xoxo. Dada. Megakplɔ mi megbe. Megano vɔvɔ̃ miwo ŋɖeke medza wɔ miwo. Crown. Kpɔ, ne mi le mi sẽŋ kpɔ. Kpo le megbe ne mi. ɖeka koe nye ŋutsuvi. Ɛ o, ŋɖeke ma wɔ ɖe. Nye fofo meli o. Ye li meli. Ye mi me ɖɔ dzi ɖo. Vɔ ɖe edre ku la. Menye ŋɖeke medza wɔ ɖe. Medzɔdzɔ ge crown. Ah. Ŋugbe dom ɖa bɔ dzɔ nenema. Dada, etsɔ meyi le agblea dzia, mekpɔ be ŋkuwo wɔwɔm fine. Ale be nenye be etsi te ŋu dza zi eve ɖe fia kɔ, pa mixi te. Nuɖuɖu me míabɔ ge le aƒea me. Wò ŋutɔ nèkpɔ ne mefɔ fɔfɔ me ko medze agble mɔ dzi. Ne megbe nya fɔ bia ekpɔtɔ vie kura me be madzi aba manɔ agblea me dɔm. O nyateƒe nya. Nuɖuɖue la, elabe nye ŋutɔ menya be fofonye meli o. Ta nye koe wɔ ge nyee le eteƒe fia. Ta. Nye mele agble yi gbɔ o. Gake ne wokɔe vɛ ne ɖu ge. Fifia ne be ne ekpɔ ba ya va nɔ agblea me mlɔm. Ne xɔ me mlɔm menya nye mu. Ewoe dukɔ dzi kpɔ. Dada, nya enua mewɔ nyui o ɖe ɖeke Etsɔ anya me se be woya sia ma. 2 million no ƒle kusie. Ta ne ma wodi kɔ anyo ge. Eh, ega ma. 2 million gbegbe. Ama ko ne nye. Dada, mi dana ɖe. Ama ko ne nye. Ne ɖe meku aha vivi kple nuɖuɖu ɖe dogoe fia ne hã. Dada. Agble yi go. Naneke mele xɔ me. O, ge ɖe xɔ gbɔ. Ke na le. Zikpuitɔ fotu dze. Tɔgbi meli kpli o. It's been 4 weeks, 2 days that will spell out that idiot from this village. But still, I can't see any improvement. Kɔsra ne ŋkeke ve ye nyea, ye mi ɖe nu gblẽ kuya le mía dome. Gake tɔtrɔ ɖeke me mía viwo gbɔ va me o. Nu kee dzɔdzɔm. Va kpɔ hunu afɔ abɔbia. Tɔgbi, I don't know what is happening. I don't know what is happening. Mi va kpɔ hunu abɔbi. Yi wo be ɖeke. Ena menya nyuie be mi yi. Ya ƒo ŋkplɔ tɔgbiawo. Na nya yi ke lia. Ya na mia. How long? How long? How long will he continue talking with the gods? How long? Eyi ke ganye tsi menye be al. Look at the weather. Just look. Nothing will happen. You are telling me nothing will happen? Just have a seat. The gods are with us. And but they are not talking. They are with us, but they are not talking. I. Hey! Who are you? What have you done? I have to see this thing. What at all have you done? Come here, come and face me. Come and face me. Titi afɔtu ɖe. Fi ke dzɔ yina ɖa. Meyina ɖe fiasa me. Ne ke gagbe le ma. O tɔ la. O ke va do gbɔnkɔ wɔ wa kekeke abe ke ke ɖe do kplɔ ɖo ene. Ŋkɔ be ne tete. Wonya gɔmenya gɔmenya sese na amewo lo. Ŋke dzɔdzɔm gblɔ nya ɖe na la. Nane dzɔ le fiasa me fia. Teƒe nane dzɔ. Efia ŋudzɔla ɖeka. Efia ŋudzɔla ɖeka. Eye wɔ leke? Eya ke ŋuti agbalẽ keklẽ la. Nenema. Edze ɖe ɖe gbe le fiasa me fifi la fia. Ema katã zu yibɔ. Teƒe ŋka? Ekuti fafa fifi la. Mía ke dzɔdzɔm ʋuu ye míetsa míenya amewo ɖo le dua ma. Enya gake dzɔdzɔm. Womekpɔtɔ li. Ao, medze ŋunye. Ŋkeke me nene. Va míedzo va o, mava kpɔ ŋua ɖa la. Enya va kpɔ. O, mava kpɔe ɖa. Ɖeka be nye koe kuna. Medzo. Have you forsaken me? Why are my people dying? No, you are talking. Eŋu ƒom. Menye wòe koe gblɔe na mí be nu gblẽ ke ma mí ɖe fia koa, enye mega dzɔdzɔ gea. Kpɔ nu yi dzɔ ɖe dzɔla nyewo dzi ɖa. Kpɔ nu yi dzɔ ɖe edzi ɖa. Tɔgbe, edzo nedze me. Edzinye nedze me. Va se ɖe ɣekaɣi? Eka dzi be Mawu li kpli mí. Va se ɖe ɣekaɣi? Woli kpli mí miga. Shut up, hear me! Mawu li kpli mí. Do what we can do and we leave here. Ate nu ƒu sese be tsi glame na ʋu. Ame tɔgbi na bɔbi. Ebe ha kpe ɖe na dɔlawo la, ya yi li kokokokoko. Enya bɔbi. Ame ke kpɔ ɖiɖi yibɔ le kpe yibɔ dzi le zã titina. Vɔvɔ meli kura o. Enyonyo ge. Hey. Oh, kalawe iʋɔ agbo ma yi ba o. Oh, mi ʋɔ agbo agbo kalawo. Awo na kɔku si wo mi ʋɔ agbo ma yi kalawe mi ʋɔ agbo ma yi ba o. Agbo agbo kalawo. Oh, dawo na kɔku si wo mi ʋɔ agbo ma yi kalawe mi ʋɔ agbo ma yi ba o. Ɛtɔ akɔ ame asɔ. Take this thing out. Una wɔwi. Kare bi na. Baha ya ye mamlɛ. Mawu li kpli mí. Woli kpli mí. Annoying. Just look. Mina mi do dzi ɖe tɔgbuiawo ŋu. Wɔn hã nɔ wɔyi me ko pa la. Ɖe flu. What at all have you done? It has been a long time we are going through this. Yet, no answer. Abobi. Ena mi nya nyuie be eh, tɔnye gbe kple eviawo ye wɔe be mía miawo meto. Wò ŋutɔ nu me ye va ɖe wò ɖa. Menye nu vie dzɔ o. Kɔsiɖa mede o, dzoɖa meva o. Tim bubu gadzɔ. Ɖe ne míaflum loo alo nuka wɔm nèle le? Eyi ke gadzɔ tsɔ ɖeka ye gaku dzi nam koŋ le fiasa me. No. Favor found the bold and the squeaky wheel get the grease. I think we need to shout louder. Yes. Nu ka wɔ ge míala? Abɔbi, be very very careful. Hafi míava nya be nu yi ke dzɔdzɔ ma wo hã le eme la, ke míegbɔna godi ɖeka do ge. Ago. Ago la ke. Oh, wow. Mana. Mama nyi. Wezo. Yo. Teresa. Yo. Ana nyi befu. Oh. Ena, adze akɔme ɖo ne wa, ye alo. Afu ya kpe mi me mi la ye alo. Afu ya ko kpe mi le la kpe ya ma ye ya. Mbere, yo nye me ni dɔ. Ne ma nyɔ lo, aleke ma nyɔ. Eza ma mi ma da lɔ, mi ma lɔ dɔn kui ɖeka kui ɖeka kui ɖeka o. Ele fi aƒe ado ma, asi le keke ʋuti ma gbɔ lo. Ma mi ma lɔ dɔn mo. Yere, ewɔ ne gbe vi ɖe. Ye ya wòle fia mi kpɔkpɔ me alo. Mi le xɔme hã. Xɔme gbodzi ɖe mi. Tsia te ko mi nɔ nɛ. Nye mi gale tsia te. Edo enye mo kpe ɖe afi ɖeke o, mi busu dɔ efi o. Ye mbere, kane mi nyawo le. Fofonye va yi afi ɖe va xɔ nu ɖe vɛ. Menya ŋkɔ wònye o. Wozã nɛ do kpo. Míewɔ ɖe sia ɖe do kpo loo. Mena fia mí le fia ɖe, tamebubu ɖewo dze mía dzi loo. Dzo le dzi. Eɖe fu ŋutɔ. Papa ne ka edzi be abia kuku ga. Míele Mawu si me. Eɖe fu ŋutɔ. Ekɔ ka tututue medze. Ko he wonɔ nu dzɔdzɔm ɖe dzinye. Matsi fuxefuxe. Gbɔgbɔa megali o. Afo, ayi ge, mègavɔ̃ o. Eɖe fu. Oh, ŋditsi. Bravo. Tanya wo zã. Woe de. Bravo. Leke ne de. Eŋua ke ne kɔ fifia ko enyoa. Wari. Milima milino fún mi rọrọrọrọ. Eɖe. Via no fu kpem aleke? Fiƒode ko nye. Ta leke ne be awoe ne fia? Amegã ŋditsi. Fofo neka ɖe edzi be tsika dɔ ga. Medzi be fofonye ƒe abia netrɔ gbɔ o lo. Ọlá kàmùdí wọn kọ. Blue. Ah, aje. Blue. Blue. Awo. Blue. Oh. Via no fu kpem aleke? Ah. Fiƒode ke nye. Hey. Ŋditsi. Exɔe se be enye yi ga. Fofo wɔ ne blewu. Aye. Baba, baba. Eya nye dɔléla ke. Ame ne nɔ anyi vie ko ne ɔga ɔga zɔ. Kaka efi me míakpɔ leke nɔ gɔ la ɖa. Ko eka ɖe edzi be nu ya enyonyo ge ya. Atso ele dzi eyi ge. Eyi ge. Sedem. Mamlɔ anyi. Eɖe fu ŋutɔ. Gbɔna. Yo. Eɖe fu ŋutɔ. Baba. Baba. Leke ŋua gɔme hã? Nye dzi. Nye dzi. Wò dzi. Ale ko ŋu nya dze gɔme ya lo. Yeƒe dzi, yeƒe dzi, yeƒe dzi, yeƒe dzi. Ke fia nye nye vi ke meva dzi le agbea ma, menye ɖuɖutɔwo nyo. Trɔ zu ku ƒe viwo. Baba. Baba. Ke megbe hafi nye hã vi atɔ ɖe ŋutinye. Mebe ne medze agɔ ɖe hã ɖi, Mawu no ɖi kɔ fiam. Baba. Baba. Ɖe fu ŋutɔ. My heart. Ee. Ee. Oh. Oh. Gbitsa hã meɖo ŋu ɖe ŋu be ɖe ne mekɔe asi ko megaɖe kpɔ ge. Ɛ, yi katã ya ɖia la, ne ŋdɔkutsu vi aɖe be yeaʋu fia ko vɔ. Enuwo katã wodze gbegblẽ. Ɛ, oh, kpɔ, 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 kpɔ. Ɛ, yi katã ya gblẽ. Marina. Do va do vɔvɔ ɖe mi. Wọ́n lè ṣe kò sí kò náà jọ mọ́. Do vɔvɔ ɖe. Awie na. Nyateƒetɔ ɖe. Wọ́n lè kò sí kò náà jọ. Do vɔvɔ ɖe. Oh, Agbitsɔ ɖi lo. Gbitsɔ ɖi la hã. Marina. Bebe wò nana. Ŋutɔ nya be yefo ya gblẽ. O mɔ nuɖuɖu vɔ wɔ Me dzidzi ge gbɔ ge. Tame kpɔ gbɔ kɔ. Me gbɔ o ɖe. Agbitsɔ la ɖi le vɔ edza sa nu kaka ƒle akpakpa na mi. Biam. Biam lo gake ne nye meƒle nɔ si ya gbɔ hã. Ee. Meƒle ge me. Te ma kpe ɖe ŋuti o. Ta. Dada me se tɔ ɖe ŋkɔ ɖe. Nye me se ŋkɔ gbɔ o. Ye ŋutɔ ke me va kpɔ mi ɖe gbɔ. Ta ya tsa agbitsa vɔ fi ko me dza yi tɔ ɖe gbɔ va to xɔ nɔ nye gbɔ. Mi xɔ nam. Eli, Eli. Dada wo fo. Eli, Eli, Eli. Dada wo fo. Eli. Au. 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 Dada wo fo. Eli. Oh, baba nu. Baba nu. Baba nu. Oh, Eli. Eli leke na woe. Afi ka hã leke ma na wo. Eli. Oh, Marina. Bubu Oh, mau orang lo. Lagi banyak lagi ya. Oh. Eli. Eli. Baba nu. Baba nu. Oh. Mama. Nítorí ẹ̀rọ oṣù. Mi la xɔ ma. Ẹ̀rọ kùsì piara ma gbọ́ fún wa. Kaka. Ẹ̀rọ sọ̀rọ̀. Leko dzɔe. Òótọ́ ni ẹ̀ gbòmí ọ̀la. Tọ́yà gbòmí ọ̀la. Àbáwọ̀ gomi lẹ̀ di àwùfọ́ bẹ́ẹ̀ yà gblẹ̀. Ke agblea yi ko mie tsi kɔ gbe. Yɔ ya gbe. Nya me yɔ nɔ srɔ̃ be ɖe. Mebe ne ɖe nu ɖe ɖe. Obi ɖe nu. Ko mi hele nye gbitsa ŋutɔ nye gbitsa si me dena me hele enua ta afi ma mi nɔ nua tsã. Tɔ ɖe xeka ko xexea me katã koe eblɔ be ɖe ke dzi ɖe gbe alo nane dzɔdzɔ ge. Ko ma se ɖa ko kpla vinye ƒe dodo ko kpla anyi dzedze. Ko enu ko ƒo ɖe ŋu zi ɖeka nyanyanyanya aleka. Tɔ ɖe asi me kam o. Ebie be yewo yi agblea me ɖe ɖevi ku ma ɖe. Ke mi baba. Tɔ ɖea ala le wɔ mea menu ƒom na ke ŋu ɖom o. Elia ko dom wole. Keke tɔ ɖe ŋutɔ dzesi viwoe. Woto dzesi viwo. Ya ŋutɔ nya be míame viwo no do goa. Oh. Oh. Vinye me via Ame bie nya ɖeke be be ku yewo yina be to ma ɖeke ma gblẽ mo. Menye ma ɖeke me ŋu ve kɔ alo woe ko ŋua xoxo megblẽ nu. Wònye be. Oh. Tɔ ɖea. Ŋutɔ dzesi vinya vinya me fia fi. Vinya me dzi age o me to vo le gbɔ dom o. Ao! Nyakaya. Awo, babu ɖeka gbɛgbɛ ɖe ma. Heli, Heli tɔ ɖi ava lo. Ok, megbɔna. Gbɔna ma be ɖe susu ɖeka va ɖe ma va. Gbɔna. Tɔ nye me kpɔ fia. Tɔ ɖe mi le asi o me. Oh, nyakawoe o. Papa, mese nya aɖe le dua me. Ese nya aɖe le dua me. Woasi. Abe nya ka ene. Papa mese be dɔa le fonye ŋu o. Egava dze li kplim hã dzi. Vinye. Papa. Ese nya. Dzodzo nyanya koe ɖo. Dzodzo nyanya ya koe ɖo. Elabe dɔ ya mele du ya me hafi míeva ɖo du ya me. Menye nuka tutututututu wònye dzɔdzɔm o. Mawuawo ko ate ŋu aƒom hafi maku tsi ke dɔléle atso. Nye ame nɔ gblɔm gbe sia gbe be nenye be nye ƒe vodadae mewɔ alo nane hã ɖe tɔgbuiwo no kpe no gbe ne míanya leke míatsi nu ke tɔgbuiwo hã wole ɖoɖoezizi me. Wo si ŋku kpɔm mele. Papa, ke leke wɔ ge míale afia? Elabena me vɔvɔ̃m. Edua gbãtɔ me. Míya nenema, fia mígava hã nenema. Ke leke wɔ ge míale? Fia míele fia, míetsi gbagba kple hehe dome. Ŋgɔgbeyiyi meli o, megbeyiyi hã meli o. Ta nu ɖeka le asinye fia magblɔ na wò vinye fia. Mawuwo ko wò si ŋu kpɔm mele. Nu ɖeke meli eyi ke magblɔ na wò vinye fia be míawɔ fifia o. Eyi ke ma gbagba sia gbagba yi ke madze medzi ƒetee gake bawo menye nye ƒe ŋusẽ o. Papa, mi Mawu ho yɔ gake Mawu mo naneke hã wɔm o ɖe. Gbe sia gbe mi wo yɔm gake yi me dzi ko gale. Vinye, megaɖu dzi na kɔ nave o. Míele wo si me. Míele wo si me. Yi menya be ɖe kple ɖe woaƒom godo. Etsɔ yi ke meva gbɔ ne meva dzo. Mete dɔ alɔ lo, ebu nye ŋu. Ye ŋgake ŋdi ɖe, ne mefɔ me makpɔ ya fofo me. Leke wòle nɛ gbea? Eti ko mi le gase me. Loko abia tete ɖevi gase me. Nya ɖe fu. Nakpɔ matse ɖe. Oh. Mawu wɔ ɖe. Gbe do la, nu ge sia. Avia nyo esia. Mawu na avia nyo. Ele avi fa nenema ɖe. Ele nu ge sia. Oh. Baba no lo. Sinɛ yo dɔ kekeke. Ah. Mina ɖeka be yeale dzi atike ɖe mía me. Ekutɔ ɖe mekpɔ gbɔ. Mekpɔ gbɔ ɖe ko. Ŋutɔ nya be nye ɖeka kete mele mele agbe. Fofonye ɖeka koe nye ŋutsuvi ko wòle nu sia ɖe nene ne. Ŋutɔ menya ɖe. Ayi ɖeka nɔ yiyim nɔ gbɔgbɔ nɔ ʋu ɖe tso ma. Kpɔ nye oh. dɔ to. Ava able kakakakaka. Oh. Ɔnɔ ŋutɔ ne nya be ne ŋɔ ke gɔnye ko neva na. Míanɔ míaƒe dzewo ɖom ɖe. Ya nanɔ yiyim anɔ gbɔgbɔ ke wòdzɔ aleke ɖe leke míewɔ ge. Oh. Fifia koe ma metso le mawuwo gbɔ. Meyɔ wo ŋdi ya, mewɔ nu ke pete wòhiã be mawɔ na wo. Gake womekpɔ nya ɖeke be makɔ na mi o. Teacher, there is something I am not getting well. Hmm. Is there anything that you're supposed to do that you're not doing? That makes the gods not to talk to us. Why will you say that? Are you saying I don't know my work? Is that what you are trying to say? That's not what I'm talking about. So what are you saying? You know you are the eye of the gods in this village. And you must send our request to them and receive information from them to us. Yet nothing, absolutely nothing is going on like this, like that. We want to know what is happening. Tell us something. Teacher, I'm also confused. As you are. I don't know what to do. See how you are talking. You are confused. Yes! Abobi. The gods refuse to talk to me. Abobi. Va se ɖe ɣekaɣi? Va se ɖe ɣekaɣi? Kanto dukɔ ya anɔ vevesese kple aɖukliɖuɖu ya me. Gbe sia gbe ne míeva ko eva tɔgbea gbɔ be yewomaƒo nu o. Nu ke dzɔ fi ahun Abobi. Eyi tɔwo lia, nuwo be ɖeke meyi dzi o. Eyi tɔwo lia, nuwo be ɖeke meyi dzi o. Enuwo pete zɔ nyuie. Gake mia gbeviwo ne wonya na mi ŋusẽ vi ɖe koa, ya ko mi nɔ mia ɖokuiwo da nɔ mia ɖokuiwo wɔm abe nu ɖe ene. Abobi kpɔ ɖokuiwo dzi nyuie ɖa. Kpɔ ɖokuiwo dzi. Egayi ma kpa. Ne menyo oa, ne menyo oa, Abobi, nu yi ke medzi oa, emɔ tso go ne gbe ɖeka. Abobi, the last time you came to us and you let us know that it's Tonyegwe and his family that is causing the calamity. The havoc. Yes, of course. Say it again. The havoc in this community. And you told us what we should do. Yes. And we did it. Still. Bedzi ma bia wò biabia ɖeka. Ne edzotsi le dzo me hã dzidzɔ yɔm. Ne woɖe dzotsi la ɖi, nu ke nadzɔ? Mikɔ yi. Megagege ɖe mawuwo dzi. Menya be woaƒo nu na mi godoo. Míekpɔ ge ɖe. Ya ta míeva ɖo ƒo nu zi ɖeka nye ɖeka kple mi dzo. Medo gbɔ ŋdi axo. Mikɔ yi. Ne megate ɖe wo dzi fiẽ me ko maɖi ma mia ŋu. Nya ta yewo yi ɖo. Ese gɔme ɖa ɖe. Mebe nye le tɔgbuia gbɔ. Nya yi ko gblɔ ya gblɔm mele na mi. Gblɔ ɖo be míeva la. Menye miawoe afia mi nu ke mawɔ. Mebe mikɔ yi. Ne woƒo nu nam ko mana mianya. I sure your hand is not in what we are going through. Teacher. Are you sure you are not the cause of what you are going through? Ta ɖe susu be manɔ fi ya. Nye míaƒe dukɔ ya atsrɔ̃a? Eli kplim. Vɔ leke wògava yi ɖo ya? Eli kplim. Ke tutu mi dze míawo dzi nu ya va dzɔ ɖo. Mama nyi amewo tɔ ɖe xɔ da ɖe afi me ɖe yewo he dɔ ye va li kple dzi. Leke ta ŋkuwo nenema ɖo? Woye le due me kpa akpa me edɔ ye kuma vi la edɔ edue me kpɔ. Megaƒo ƒo nenema o. Ame mawo ŋutɔ hã nya bena nu sugbɔ. Oh. Ao. Megaƒo ƒo nenema o. Ah. Amewo ŋutɔ hã nya nyuie be nu geɖe dzɔ ɖe ame mawo dzi. Leke woate he dɔ ya kɔ va mia dzi? Leke ta ŋkuwo ƒo nenema ɖo? Eto no ba ame wo tsɔ dɔ vɛ dua me. Eŋu dzɔ ɖe mía fɔa dzi ɖe ko míaxa. Eke va nye ame ɖewo kɔ dɔ. Ao. Megaƒo ƒo. Amewo amedzrowo nyo lo. Megaƒo ƒo nenema o la. Ŋɔtimeʋuɖuɖu na Ŋkɔ ma ƒo me la medzɔ dzi nem o. Ɖeka te ƒo ƒo sɔ ame ko le. Ao megaƒo ƒo nenema o. Medzɔ dzi nem. Ao megaƒo ƒo nenema o. Yo. Ele ele agbe me kpɔ fi. Ye mele nya gblɔm ne tɔ ɖe me vi mama nye mele di be yease gɔme o. Ekpɔe alo egatsi dzo edza yi se. Nya ɖewo gblɔ fia nyateƒea. Ke menye na be nya ma wògblɔ fia ɖe, nyateƒe tutututue nye nya ma fia. Nya metɔ mekɔ ne mo lo. Keke dzo hafi mana te ƒo ƒo ku ɖe amedzro yi ko ne le mía gbɔa nenema. Be dɔ ya ne dze ɖe nɔvi dzia, amedzro ya enye fɔwo kɔ va aƒe ma, woawoe na dɔ ma dzɔ ɖe be ye nɔvi dzi alakpe. Vɔ ɖe, míaƒe du ya mea, ma be ɖeke medzɔ kpɔ o lo. Alo ke nya yi gblɔm wole alo nyateƒea alo leke nua me mekɔkɔ nɛ nyuie ɖe o. Metsi tɔ le susu me ŋutɔ. Ah! Enya ya tɔ koe aɖo ase me alo? Hmm. Alo woatɔ be susue ma gbɔgblɔ ne nenema alo leke nye mama wa. Va. Alakpa la, womete nya ma dzi xɔ ge se o. Ne mexɔ nya ma dzi se ake menyo. Mariana. Fofo Vevesese dzi kum gale. Awo tɔɖia, vevesese dzi ko le. Vevesese koe, menya fi ka le ge ma la bi. Ne mele afi, eme hã. Ne mele afi mi dzi, eme hiã. Eŋue ɖu ma. Eŋu ɖu ma. Menye nuɖuɖue ma o. Menye nuɖuɖue ma o. Ayo, mawu be mi. Egodoria. Ogblɔ eɖe, ogblɔ eɖe. Mava megbɔna megbɔ megbɔna yi ge ɖe nuxa alo mava kplɔ mia ɖe nuxa ɖe. Míadzi mia me kpɔ. Mava yi ɖe kpɔ. Esia. Daria, ede nya ɖe ŋu le agbo. Eya ɖe srɔ̃ nye ɖe ŋu. Ŋutsuvi ɖeka kpe ɖe ƒe nye ɖe ŋu le afia. Ya, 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 ya. Fi keke ɖe nya kpɔ to ŋu. Yeƒe lãme nasẽ na vɔ evɔ. Ne xɔe se be nua la ta woe. Fia mi adzo yi eh. Tɔɖia tɔ va la va kpɔ lo. Na viwo gba, viwo tsɔ. Magaga ɖe eme o. Mete ƒu kpɔ me ɖu le fi me kpɔkpɔ. Eŋua meganya. Meke manya agbe tɔɖia. Tɔɖe. Ŋke tsɔ ɖe. Etsɔ fɔfɔ ma fɔ na va gbɔnye. Esia. Tse yi ni avia kpa nye va ɖo ŋku ye me yi ze ne kpɔ nye va ga de le gbɔ. Eza ge ɖe me fɔfɔ ge. Wa megavɔ la. Ŋke tsɔ ɖe fɔ va gbɔnye. Mía gbɔ dɔ mía gbɔ. Mía kpɔ leke nɔ gɔ la. Esia. Fɔfɔ ma fɔ na va gbɔnye. Gbɔgbɔ mía. Ye nu ya wo viwo kpa ne mo mo ga mle nyi dɔ la kpɔ mo mle be. Zaga ɖe me fɔfɔ ga va ɖo. Ye ɖe kpɔ la me se na. Kpekpeɖeŋu ya wɔm mele ne wo si ke be nɔ aƒe me nàkpɔ dzidzeme, nɔ fi ɖe sia ɖe nàkpɔ dzidzɔ. Wòava nye be ya nava kplɔ ku. Fifia ɖe ɖeviwo tɔ ɖia. Gblɔ nya ɖe na. Enye hunɔ gã gblɔ míawɔ ge ɖe dzi loo. Aɖe mawɔ ɖe wò gbe dzi. Nene mi megblɔ ge ma. Fia mele fia ɖe. Enye ya mese fia fi va ɖɔ fifia wɔna be nye dzi katã wɔna klikliklikli. Ele be nye meɖui ɖe ŋu be ya ma wò kpekpeɖeŋu ne si ke be wòamlɔ anyi alo wòade ta ɖi avoa wòava nye be eku nye meva kplɔ de ɖe xɔ me. Ao, nye medzɔdzɔ ge gba, medzɔdzɔ ge tsɔ le nye aƒe me. Emlɔ le akpae. Eɖo ŋku edzi be megblɔ nya ya na ya. Meƒo nye ŋutie ƒu gbe elabe nyɔnu ƒe bome dea mebiana o. Ta etsɔ be yenye ŋutsu enu ye lɔ̃ ya ta o. Fifia ɖo ketsie ka gba ve. Ekle nyuie vɔ. Kpɔ afɔ dzi mele fia heyina eye nu yi tu ge meyina menye gblɔƒe o. Vɔ wòha nye be nyui dzi mele nɛ wòha va nye vɔ̃ kɔa. O, mi teƒe kpɔ ge. Ye medzi be mabia wo be ɖe ke nye hunɔ gã gblɔ míawɔ ɖe edzi loo alo míawɔ ɖe wò ɖoɖowo dzi. Zɔzɔ mi yɔ. Ne dua nakpɔ dɔléle. Eɖe fi ya ele be manye le aƒe ya me ba. Amegã. Wɔƒe ya menɔnɔ afi wòse ɖo ya. Tafo ƒe nu. Asegba. Agɔ ke medze. Aʋegã. Nye mekplɔ vɛ be ɖe nava wu le fi o. Ɖe mekplɔ meva kpe ɖe ŋu. Ʋui kplɔe ɖo. Asegba. Kaba. Agɔ ke medze. Ele be nànya be fiƒode kplɔe ɖo. Fiƒode kplɔm ɖo. Tsɔ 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 tsɔ. Tɔɖi ehe nya me ne nɔ fɔ. Míade. Netsɔ netsɔ. Nye medzo ma kpe wo be wòava nye be kpe ɖe ŋu wòava nye eku wònye meva kɔ ɖe aƒe me. Vinye hã dza ʋuia mɔ. Maxa ɖe Tsɔ tsɔ tsɔ. Enye nye wo ɖe. Yi yi. Enye nye wo la. Yi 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 yi. Wo ɖevi ye tso nye kɔkɔ la. Eri wo sango. Etsɔ mi wo gbɔgblɔm nɛ. Ebe ye nye mekpɔ ɖe ŋu ɖe ata o. Mina mi dzo, mina mi dzo. Gbɔgbɔ nya ke nye gbã. Vinya kpɔ haha na bebli.